أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja kessú añára Ruáingar hálot ókkolor hotáre hoibálla bóli házir óiyi, onora fúniyóre amol goríba bóli acá gorí. Hás gorí de asé de, añáráttu hoóggua de asé de furan neta ókkol asé. Furan neta hoilé eçé haré hone de asé de zer goríbo, hono zer goríballa kiyé nái. Híya baade híntu zodi se hoóggua netar hañsé zodi se añár hotá foóñse de óile, onora Allar waste no manibá de yían zani. Montor onora zoódde rasta uggúa báiyoré zoódde, eén za zoódde, rasta íbattú fíri aiyó ni nái. Tuáñra zeikká hoibá hoó, aññí uggúa Kuranoré estadi gorí de manúic, aññí ze manúic ínor nam dóriyóre hoiyúm, beggún rasta íba bái zair. Héçe bútore onora yó de asé rasta íba mazé zor. Honíkka hono ar oinno rastat zaibálla honíkkattú cókti yían Allaye honíkka no de. Duniyair mazé zeddún insán ar de jinnat banaiyé, beggún rasta íba mazé hámaka za foribó, no zaiyóre honíkka wafes zoni nái. Duniyair hár mikká kessú no gorí faribá, montor uánot no zai no faribá. Hétolla foóilar barar mazé añárar uggúa furana tonzim, fura Ruáingga de asé de sapotar goittó de, Arusur lidar zibá asé, Daktor Yunus sáb, beggún ar aññí yó tuáñr, añár nanaré faijja ador muhábbot goríyoré hoóir, baade Mastor Nurus Salam, one Mondur uttoror. Híya baade duitiyo siyasi uggúa neta banai dil de Okoroddin sáb. 57 wan decé de asé de mocarar sáte 2011 mazé, 12 mazé, 13 mazé, zettór mazé beci Arkanor mazé mara dára goijjé. Te duniyaiye hono addi zettór no fare, duniyaiye de asé de musolman dece ekkán hók adai goijjé. Añárar Okoroddin sábore de asé de DC banaiyóre Ruáingalla ham goríbolla dil. Tañí gollot goijjé, tañí de asé de, yíanoré de asé de, foribari de asé de, tonzim banaiyóre, inut banaiyóre, íba de asé de, yíanoré rejistar goijjé, íba yían gollot goijjé, osubida nái. Kessú kessú maincé hoborot zaiyóre yó thiañ foicá adai goittó saádde asé. Te íba búl goillé búl goijjé, sóiyi goillé sóiyi goijjé, Allah maf gorók. Te héndilla de asé de ar honíkkattú noón sa. Te tañí háiyate benná fa. Tañí to óile óito fare beci hóraf óito, óito fare towa gorí firi aiyóre ham goittó. Tañíre Allaye suzuk no de. Añárattú yíanor de asé de ar ikká tikká hoiyóre faida nái, íballa dua goijjúm. Te yá baade Okoroddinor bái Riyasuddin aiccé. Baade Thúngin asé. Baade Abdur Ricid asé. Ruñi Selen asé. Baade Onju asé. Baade ar nam dóra no zar de ítara yá añár sóti aññí fúniyóre de asé de. Tuáñrar nam no dóri kiyólla en hoiyóre onora naras no óiba. Añára 20 bosór fiça hái báiyain. Onorár barmaiye gollot goillé gorók, onorár dada mardada gollot goillé gorók. Toi añárar ulama ókkole gollot goillé gorók, ze goríyó gorók, añára gollotot zai fiça hái. Accá, gollor rasta yíanor mazé táidde óile fáida har óibo de? Mogor óibo de né, Ruáingar óibo de né, Bormar óibo de? Onorá kinni buzíyóre soó. Hás gorí aññí onorá báiyain ziín jeneral cíkka asé, aññí ulama ókkoloré no hoóir. Ulama ókkol to beggún tuáñrar fúañti de asé de, sárbes diyar mazé de asé de, tará, tarár rasta tará hára banaiyé. Ulama boni baade tuáñrar sárbes di di táke. Ulama ókkolor de asé de nizor sárbes nize toiyar no goré. Te onorá sárbes diyar táke, etolla onoráre aijja de asé de rikuwes gorá zar. Onorá ar ho bosór de asé de bezziti tadde zilla ditta táiba? MP Suwemon sáb nize harakat beggún, harhána beggún de asé de zulum ogaira beggún dekí aiccé. Zibá ze zagar óibo ógoi. Onorá zoódde fura duniyair insanóttu honó ekkán tagot asé né, hoboror uzu hozon maron baade hoborottú wafes aiyónor honó ekkán tagot asé né? Te zoódde onorá hoboror uzu. Eçé onoráttu nizor ham gorá foredde zagar mazé, onorá de asé de oinno oinno bínno bínno firgar de asé, tonzim ókkolor de asé de hamor mazé mocgulot fori giyói goi. Nizor hamottú de asé, nizor hamoré bettó gorí, bettota banaibólla, nizor hamoré de asé de dóngco gorí dór. Ín ki gorór? Onorálla bóli noni Ruáingga ziín uoror levelot onorá cíkkito asó, zuggota asó. Onorálla bóli Ruáingga honíkka ettefak ói no faredde noni. Ekzonor baze ekzone di, ita itare galali gorer, ita itare galali gorer. Tuáñrar tinaró de asé de, hondilla de asé de hodún, sádharon maincé de asé de, tuáñrar de asé de, sab alosona gorer, aijja kiyólla, tuáñrar gollotor zoriya. Ó bái, tuáñra kini báfo na. Añí eggúa Ruáinggar bútore eggúa Ruáingga. Te ar de asé de honó boddac nuaiyér de. Eén eggúa ottór mazé eggúa tonzim. Allar torfóttu onorá íba feñça faiyó de, añí zibá Kuranor ayat foijjí. E Kuranor ayat ibár mazé hoódde Allaye, "La ikraha fiddin." Hoódde honíkka bola zuri, honíkka duniyar uzu, honíkka de asé, honíkka dórmor uzu, honíkka de asé de, thana thani no goijjó, thaniyoré aníbar cesta no goijjó, la ikraha fiddin. Bana musolmanoré hoiyé de no, fura zedún dórmo ola sompoda ókkol asé, beggúnoré hoiyé de ki, ekzonor dórmottú ekzonoré de asé de, bola zuri bañdí sañdí de asé de, zulúm gorí, beizzoti gorí, zilloti gorí no aníba. Zar zar dawot ete diba, zattú ziyán gom lage, híte yían de asé de, ki goríbo? Búk goríbo, híte yían de asé de, ekin goríbo, híte yían dórmo maníbo. La ikraha fiddin, qad tabayyana rushdu minal gayyi. Faman yakfur billahi. Héen eggúa ottór mazé faqad istamsaka. Bittogut mani ekzonor dórmor uzu ekzone de asé de no loizar mazé, no thanar mazé, no anar mazé, zettór mazé de asé de, eggúa de asé de mosibotor rasta toiyar ói giyé goi, bittogut. Ekkán bifotor rasta toiyar ói giyé goi. Baade duniyar mazé fitna cúru ói giyé goi. Zettór mazé hoóde oino hoillar tinana mosibot ói giyé goi. Zar zar dórmo loi tete táibar ekkán de asé de rastar mazé de asé de oin zolofán ói giyé goi. Héto dine faqad istamsaka bil urwatil wuska. Hoóde hodún maincé rosíre eén dóra dóre de, hoóde hítara hoóde honó ottór mazé de asé de cúri no zagói. Te ó báiyain, onorá eggúa niyamot faiyó. Faqad istamsaka bil urwatil wuska. Ebbe síri, síri no za de héndilla lage. Lan fisama laha. Bibbánto ói no zagói. Wallahu samiul alim. Allaye zane, Allaye dekér. Te onorá fura Ruáinggaye eggúa tonzim de asé de feñça faiyó, báiyain. Añí beggúnoré hoóidde, onorá beggúne Allar torfóttu eggúa, onorá jamaat eggúa feñça faiyó. Abu Ammar íbar foundation, te tuáñra Abu Ammaroré mani no faró diri, Allaré mano na, tuáñra musolman hoódde no. Abu Ammaroré mani no faró, thík asé, osubida nai. Te tuáñra Allaré mano. Ya tuáñra Abu Ammaroré bad dito zaiyóre tuáñra Allaré bad di félor, báiyain. Añí ziín nam dóijji, eggúa thaimor mazé de asé de, honó eggúa nobir ottór mazé eggúa nobiré bad dito zaiyóre, fura nobi ókkoloré ítara bad di félai. Eggúa sompodaye tarár nobiré bad donor zoriya, Kuranor mazé Allaye ayator mazé zanai diye, añáttu ayat lombor eggúa forai giyé de. Eggúa nobiré bad donor zoriya, hár eggúa nobittú tará bad giyé goi. Yá onorá de asé de Abu Ammaroré mani no faró de osubida nai. Abu Ammaroré no manonor zoriya tuáñra Allaré bad di félo. Auzubillah. Ze nobi de asé de bifodottú, mosibotottú, akírottú óile jahannamottú de asé sual gorí aníbo dibo, íte Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Honó eggúa nobiré de asé de jahannamottú, ziín jahannamot dahél ói giyé goi, oinno oinno nobir sompoda ókkol, híinoré honó nobiré ejazot no dibo Allaye jahannamottú bair goríbolla. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré adana dorojar imandar asé de, híinoré de asé de, sijjin háre baade, giyar mazé jahannamot di baade, Abar Allar nobire de asé de ejazot dibo. Tin dofa gorí óre de asé de ejazot dibo. Jahannamottú, mosibotottú sijjin háraiyóre niyalaibálla tin dofa gorí óre ejazot dibo Allar nobire. E tin dofar bútore zodi Allar nobir ummot, Allar nobir etar motar soille de héndilla manúic táke de óile, akéri dofar mazé beggúne ekkuare niyalai aníbo. Zodi se Allar nobir etar no goré de óile, híba de asé, hé tin dofar mazé no táibo. Tóile híbattú de asé de ekkuare alatul jahannamot táa foribó. Tóile onora ziyán gorór, yián tó Allar nobir etar motar no. Te Allar nobir etar motar no óile onora de asé de tin dofar bútore góli mane só sai. Onora de jonnoti ói no faribá de no faribá. Jahannam hári baade yó Allar nobire tin dofa de asé de jahannamottú moc aníballa ejazot dibo de héçe, zin Allar nobir etaator bútore de asé de manúic no accíle no de no aníbo. Allar nobir etaat motar no sole de manúic ín no de no aníbo. Ya onora de asé de sádaron Abu Ammarore tiyag goitto zaiyóre tuáñra Allaré tiyag gorí felor. Onora gom gorí giyan buddí di báfo. Onora gom gorí de asé de báfa sinta goró. Onora de asé de, onora elóm loiyóre estadi goró, demak loiyóre estadi goró. Tuáñra Abu Ammaror dóilla uggúa manúicoré de asé de fottahár goríyóre, tuáñra Allaré fottahár gorí felor. Tuáñra de asé nobir etaatoré fottahár gorí felor. Allaye hoiyé de, "Wa atiullah wa atiur rosul." Hoó de, añáre lotaito mone hoilé añár nobir etaat motar solo. Onorar yián de asé de honó mikkáttu nobir etaat motar nor. Antóle onora añáre zuha zukó. Tuáñrar yián nobir etaat motar nor de añí tuáñrare zanai diyum. Antóle tuáñrar yián nobir etaat motar de Kuranor hon ayator mazé asé? Tuáñra Allar húkum, nobir etaat motar solo de hon ayator mazé asé, antóle ayatottú dahái do. Toi tuáñra de asé de Abu Ammarore de asé de fottahár gorí, nizor Kuranore de asé de Allar Kuranore fottahár gorór, Allaré fottahár gorí felor, nobir etaatoré fottahár gorí felor. Tóile Allaye de asé de, akéri de asé de, jahannami olaré, akéri zobanar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot zin asé, híinore de asé de, Allaye de asé de, tinbar de asé de, tin dofa goríyóre zibá ejazot dibo, tin dofa goríyóre de asé de jahannamottú niyalaibálla. Héçe honó ek dofar mazé zodi onora zodi se no tór dóile, gola no tór dóile, ar jahannamottú niyoloni nái. Ar jahannamottú mora niyoloni nái. Honódin niyoli no faribó. Honódinó niyoli no faribó. Ibá óiye de maincé hoó de né, añára eddin no eddin jonnotot zaiyum. Héen hoó de, híba ki loi hoó de? E Allar nobi de asé cúfaric goríbo hoó de, jahannamot zaibar cómot cúfaric goríbo de no. Allar nobiye honó uggúa manúic jahannamot zargói, kintu Allattú cúfaric gorí aní no faribó. Híbare jahannamot za foribó, foribó. Zai baade abar Allaye, Allar nobire meherbani gorí, ehsani goríyóre tinbar de asé ejazot dibo. Héçe bútore zodi añára honó ek dofa tó zodi se no táki de óile, tóile añárattú de asé de kaferor fúañti ek oza jahannamot táa foribó. Tó báiyain, añí zin jeneral cíkka ókkol asó, onora de asé sádaron Abu Ammar Jununire fottahár goríyóre tuáñra Allaré kalla fottahár gorí felor, Allar nobir etaat kalla fottahár gorór, onora estadi goró. Añára lamba thaim zettór mazé fiça háiyi, toi nizoré nize estadi goríyóre, towa estokbar goríyóre, za foredde ikká, naki añára bálai goríyóre zair, naki burai gorí zair. Añárattú ikká no zoni nái, hóbor no zoni nái. Zaiyum de hóboror uzu, añára yar duñridde duniyair uzu. Eddúr óile buzí faijjó buli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.